Trong anh cerdded lawr y stryd, dwi'n meddwl am llwgi. Yn y prawn bore neu y nos, dwi'n meddwl am llwgi. Yn yr oes hon, dos am llawer o alw am yr hen CDs na ddim mwy nag oes. Mae'r chwaraewr MP3 ma yn brysur cymryd i lle nhw. O beidiwch â poeni os oes gennych chi lonshed o CDs yn hel llwch. Dwi'n gwybod yn union be fedrwch chi wneud efo nhw. Llais dros y maes tra bod ni yn chwilio am llwgi. Yn y blaen cefn neu uwchben Wel, i greu tŷ gwydr bach handi fel hwn, oll fyddwch chi angen ydy 3 clawr CD. Cofiwch fod y CDs eu hunan yn wych i hongian yn yr ardd i gadw'r adar a draw. Tynnwch un cas y ddarna a gosod un darn ohono'n sownd i gas arall i greu tair wal blastig efo tab sy'n gwrthsefyll dŵr. Y cam nesa di'r rhoi'r trydydd cas y sownd efo mwy o dap i greu sharp box fel hyn. Ac i gryfhau'r tŷ gwydr bychan, rhowch mwy fyth o dap rownd y gongol ola. Mae mor syml ar had a hynny. A dyna ni, dyna hwnna di orffan. Yr oll mae angen wan ydy cartra. A sbiwch caead bach handi i chi gael dyfrio'ch planhigion.